samahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, inubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga
Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa panahon ngayon, hindi maiiwasan ang pagkakalantad ng ating mga mata sa matinding sikat ng araw. Ngunit may solusyon para dito, ang iBerry Gold na may 10 mg lutein. Sa regular na pag-inom ng iBerry Gold with lutein, mapapansin mo ang pagbabawas ng pagkapagod ng iyong mga mata, mas malinaw na paningin at proteksyon laban sa mga potensyal na pinsala dulot ng araw-araw na stress sa iyong mga mata. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. Sa iBerry Gold with lutein, maaari kang mag-enjoy sa labas ng walang alalahanin. Bigyan ang iyong mga mata ng pangangalaga na nararapat. Piliin ang iBerry Gold. Sa pag-inom ng iBerry Gold with lutein, makakaranas ka ng mga sumusunod na benepisyo. Nabawasan ang eye strain mula sa matagalang paggamit ng digital devices. Mas malinaw na paningin sa gabi at sa mga madilim na lugar. Pakinggan po natin ang ilan sa mga nakaranas ng pagbabago sa kanilang paningin dulot ng iBerry Gold. iBerry Gold lang po ang nagpagaling sa malabo kong paningin. Dati po hindi ako makadrive ng gabi. Ngayon po, pwede na Baguio City balikan as a Grab driver. Uminom ako niyan, effective siya, bumabagrado ng salamin ko. It means hiyang ako sa iBerry Gold, pwede bumili ng tigtingi or per piece. Ako po si Salome na taga Marikina at ako po ay 82 years old na. Ngayon po nakapag-inom ako nitong iBerry Gold sa loob po isang buwan ay makaramdam ako ng ginhawa sa aking paningin lalo na sa gabi. Maraming salamat sa iBerry Gold. Ano ang lutein? Ang lutein ay isang antioxidant na mahalaga para sa kalusugan ng ating mga mata. Ito ay tumutulong na labanan ang pinsala na dulot ng free radicals at nagbibigay proteksyon laban sa mapaminsalang blue light at UV rays mula sa araw. Prolonged exposure to the sun's ultraviolet UV rays can increase the risk of eye conditions like cataracts and macular degeneration. iBerry Gold with lutein. Ginto ang mata, ginto ang kalusugan. Marami sa atin ay exposed sa matinding liwanag ng gadgets at computers, hindi na nakakagulat na magkaroon ng problema sa mata, lalo na yung mga young professionals na halos buong araw nakatutok sa kanilang mga screens. Ngunit may magandang balita para sa lahat. Ang iBerry Gold na may 10 mg na lutein ay naririto upang tulungan tayo labanan ang mga epekto ng labis na paggamit ng gadgets. Malaki ang pasasalamat ko sa iBerry Gold. Dati kasi malabo talaga ang mata ko. Lalo na sa panahon nagagamit na ng laptop sa online modules, nakakabawas siya ng sakit sa mata. Ayun. So, for 3 years now, I'm using my eyeglasses para makita ko yung mga ginagawa ko. Nakatutok tayong mga teachers. Tutok na tutok tayo doon sa laptop. Tutok tayo doon sa mga modules. Minsan, kung hindi na laptop, sa iPad, tapos doon pa sa mga cellphone natin. Kasi gusto nating makasama yung mga pupil natin kahit sa online, lalo na sa mga bata. Doon sa mga GC, sa messages, I have to be near with the parents also. Para kailangan kong makita kung anong mga output ng mga pupil ko. Hanggang sa isang araw sabi ko, I have to take herbal or whatever. At alam nyo, gumaan yung feeling ko. Hindi na ako masyadong nai-stress, lalo na yung mata ko. From 7:30 to 5 o'clock hanggang 8 p.m. nag-online pa ako. Pero di na masyadong nai-stress yung mata ko. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. Sa tulong ng lutein, iBright Extract at bilberry berries, maaari nating mapanatili ang kalusugan ng ating mga mata. Saan makakabili ng iBerry Gold? Maaari kang bumili ng iBerry Gold sa mga butika at health stores sa buong bansa. Huwag hayaang masira ang iyong paningin dahil sa araw. Piliin ang iBerry Gold para sa malinaw at protektadong mga mata. Ito ay perpekto para sa mga estudyante, profesional, at sino man na nagnanais mapanatili ang kalusugan at kalinawan ng kanilang paningin. At pinahusay na kalusugan ng retina para sa pangmatagalang proteksyon laban sa mga sakit tulad ng macular degeneration at katarata.
iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drug stores nationwide. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. An oras na ini hatod man sa Sendok sa Karahayan Boot ni Vincent Boyet Nagrampa, punong barangay kana San Vicente Sur, Iriga City. An oras na ini hatod man sa Sendok kana Nakings Fall Water Repelling Station, owned and managed by Puli and Ani Barasina Bagapuro, na makukuha po dyan sa atubangan kana San Isidro Elementary School, tigdi po sa siyudad kan Iriga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. This time check is being brought to us by K. Senora Catering and Services, located at Zone 3, San Nicolas, Iriga City, owned and managed by Chef. May init na balita at issue, tatalakayin, bubusisiin, susolusyonan ni Manoy. Manoy Wilbert Lee, dito sa Ulat ni Manoy. Pumuli si Manoy Wilbert Lee. Pag-usapan naman po natin ngayon ang mainit na issue tungkol sa PhilHealth. Napakaraming pera ng PhilHealth. Tayo po ang nagsiwalat niyan. Kaya nga po, ay pataas natin ng 30% across the board ang mga benefits na natatanggap na po ngayon na naging epektibo na noong February 14. Pati po yung dialysis, na naging 156 session na, 1.4 million para sa breast cancer, yun po mga iba't ibang sakit. Huwag po natin pag-usapan kung saan ilalagay na investment ang pera. Unahin po natin ito na itaas ang napakarami pang benepisyo para sa taong bayan. Pagkatapos, ibawasan natin ang contribution ng kada miyembro. Filipinos deserve better. We should demand better. Hanggang sa susunod na ulat ni Manoy. Manoy Wilbert Lee. May init na balita at issue. And come and visit Rosalyn Hotel and Event Center. Luxury and comfort coexist. The ideal location for any occasion like debut, wedding, seminars, or whether you're here for a business conference, a family beach vacation, or a romantic getaway, and many more. Come and visit now to enjoy unmatched comfort and luxury in the newest and the first hotel and event center in the summer capital of Rinconada. Rosalyn Hotel and Event Center. They have smoke-free environment, wide parking space, affordable room rates, fully air-conditioned room and event center. They also offer free internet while staying at Rosalyn Hotel. You can make inquiries or reservation through messenger or call their contact number at 0976-518-6431 or visit their Facebook page at Rosalyn Hotel. Rosalyn Hotel and Event Center are located at Bradley Building, Zone 7, Barangay Duran, Balatan, Camarines Sur. Relax, recharge, and rejoice with Rosalyn Hotel and Events Center. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. This Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga from Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City, by the following sponsors:
Honorable Vice Mayor Marisa Belitario Hao and family, Nabuaca Camarines Sur. Honorable Aldin Junio Gallarte and family, Municipal Councilor, Nabuaca Camarines Sur. Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Young, Nabuaca Camarines Sur. For the soul of the late Lieutenant Eustaquio Sagada from Erwin Bawing Sagada and family, Nabuaca Camarines Sur. Architect Alvin Alba Villen and family, Nabuaca Camarines Sur. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued sponsors, may the blessings of the Lord be with us now and forever. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Si Ginang Rosa, isang masipag na guro, ngunit sa paglipas ng panahon, ang kanyang paningin ay unti-unting lumalabo dahil sa diabetes. Sinubukan niyang uminom ng iBerry. Parang bumalik ang sigla ng aking mundo. Noon kasi hirap ako makakita, lalo na sa araw-araw ko nagawaan. Salamat sa iBerry, hindi nahadlang ang aking kondisyon. Nakatulong itong iBerry sa mga gawain ko. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Naranasan niyo na ba ang pagkapagod ng inyong mga mata matapos ang mahabang oras sa harap ng computer o cellphone? Ang iBerry ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Mga karonda, magdangog na sa programang Pareta Asilatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asilatika ni Philly Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 3 kita kan bulan na Agustol daw po kita nin Sabado. Bisperas dyan sa Santo Domingo, digdi po sa siyudad kan Iriga. Pati dyan sa Banuan kan Nabwa. Banya to sa lado technical si James Oko, sa information si Tony Matic Saison, sa transmitter si Bert Cabrillas. Maray baya sa mga naisipan ka na barangay council digdi po sa siyudad kan Iriga. Amay na amay ngunya na agihan ko dyan sa Santiago, Santa Elena, di sa may barangay San Roque, nagkakaigwanin clean up drive. Magayo na kaisipan. Talagang kasiyahan na po ang duot sa mga kalye sa barangay. Basta mag-uran-uran na kaya, nagrabe kan init. Aray kan mainit suduot haloy magtubo sa ibangani, nagkakagaradan. Pero ngunya na maura na bigla na naman na tuminubo, rominambong ang mga duot. Haro kunyan niya, simultaneous clean up drive, digdi po sa siyudad kan Iriga.
Sana tultol ana paglinig tan ibagaro sige sa naman ang goyod kan sako. Tapos urubit-bit ang sighid ang sundang. Dapat pakarhayon ana paglinig ta nganing maaliwalas man ana mga shoulder kan tinampo sa barangay. Kabako sa na yan, pati sa mga drainage canal dapat akalan. Nganing dai magpara baha. So mga nakakabara, nakakasulat dyan sa drainage. Haralion ta talagang pag minabagunas an makusog na pag-uran. Saro po yan, kaya nagbabaha ta barado an mga drainage. Ani ba day patarapos an pakapatrabaho. Ikunday man lamang asikasuhon kana ibang mga kagawad asin man mga kapitan yaon dyan ang problema. Kaya day naiiwasan ana baha sa man lain-lain pong barangay digdi po sa siyudad kan Iriga. Maiiwasan yan kumbaga madaling mag-subside ana tubig basta nagtatarabangan ang mga constituentes, makusan ang barangay council ang dapat maging responsable sa bagay na ini, kundi pati ang mga constituentes makikooperar, makipagtabangan. Kung gusto tang maging malinig ana sa tuyang komunidad, an sa tuyang kapalibutan, pero sa papasadahan tangon yan, ini pong mga online selling o online business na kung minsan ginagamit kan ibang mga online products o nagpapabakal kan sa indang mga produkto ang mga sikat na tao. Arog kan doktor, kan sikat na broadcaster, ano ba, mga padi. Kaya ini marhay nga ini sa ano yan sa nakakabulong nga ini sa rayuma, nakakadagdag nga yanin kusog hawak kung ano-ano na sana pong mga po-promote dyan sa online business. Ngunyan ang ibang mga bistado, sikat na personalidad, sabi ni Karondang Charlie, bagong personalidad, ako man sikat na personalidad, ginagamit po kayo ng mga sa online selling na ini, online business. Mala, taso nabasa ko nga ni, at si Karen Davila, Karen Divilla na bagay ito. Ay napangyayari, ang masakit kung nagagamit pa sa mga budol. Ginagamit ang mga pangaran kan sikat sa pambubudol. Saan ba pong mga online business, budol? Kaya ini dapat kunya na sabi nga ni kayan tawanin aksyon kan mga nanunungdan ta panluloko baga gagamiton ang pangaran niya si Dr. Willie Ong kung isay-isay na padi tapos ang iba mga broadcaster ay ano na yan ginagamit pa sa mga kalukuhan sa online business. Magkaigwasan na nin kwarta ay na pangyayaring buhay tapo ini sa Pilipinas. Maray kon marhayan kaisipan saka mayong mga nalulukoan masakit kaya tan iba mga manluloko sa online business. Budol ang ginigibo. Ayan pa, one take one. Saro raot ang masakit pa. So item nag-abot. Ay mo man na napakinabangan ta. Kung ano-anong mga bubugtak dyan sa laog kan plastic. So kahon marayo ng laog. Mga panluloko bagan arog kay ning bagay. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Phil!
Report! Di daw kita ki karonda nga Raquel, tanganing di kita mabudol. Pasok? Ta nawara lugod pati sa linya karondang Raquel, pasok. Pambihira. Kasod mapabagay nagpapara loko-loko na linya kan mga telcos ngunyang garo pati ang telcos na bubudol na. Matindi talaga ang mga nangyayari sa Pilipinas. Yung man ang mga sa telcos, sige, wara-wara ka na signal. Hapod ka, giraray tabi karonda nga Raquel. Field Report! Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi ka Karondang Philip. Good morning sa inyo sa Representante by iyo mananggad. Pirang aldaw na baga sige ang loko-loko kay mga telcos nami. Kaya kan sa tuyang pinagpapaload. Sayang. Anyway, tabi Karondang Philip sa tuyang heras na impormasyon tula di lokal na ako Bicol Party List ang ikatulong pwesto sa pinagsagibong second quarter poll survey para sa party list selection kang SWS o Social Weather Station. Ang Ako Bicol Party List na pili subot ng 5.81%. Kang hinapot kang grupo kang SWS sa idang survey kay nakaaging June 23 hanggang July 1 presenting taon. Sa iniluwas kaya tabi Karondang Philip na survey kang SWS nanginot ang partido kang 4Ps na igwa ining nakakuha ng 7.35%. Tinugdan ini kang ACT-CIS na igwang 6.08%. At sumunod man ang Ako Bicol Party List. Nagtitinir na taro ang Ako Bicol Party List sa mabot na iluklok giraray sa Kongreso para sa mga nagdadangadang na midterm election. Sumabot siya na May 2025 polls election. Yan tanto mama na ipigpahayag ni former Ako Bicol Party List Representative Attorney Alfredo Pido Ugarbin ang resulta kang naunang bisa ng survey. So congratulations sa grupo kang Ako Bicol Party List. Nagkakawa sila ni 5.81%. So, sabi ni sa kunyang tabi Karondang Philip na 3,827. So nag-itatlo ang Ako Bicol Party List. So congratulations na lang sa grupo kang Ako Bicol Party List kay Sir Eli Calisura and of course sa Ako Bicol coordinator na si Ma'am Sally Noses. Yan sa sabi Philip sa iba pa kitang heras na informasyon sila do lokal. Maigot man ang pangapudan mo niyan kang Departamento de Sulog Bicol sa mga Bicolano na magsagalikay na magparababad sa tubig baha o nata medyo nagtaas ang kaso kang leptospirosis. Sabi Karondang Philip kung daida may bitaran na dai makalusong sa tubig, siguraduhon napaka uli maghugas tulos. Linigan na maray kung pwede magkunya ning maligamgam na tubig, sabunon na maray, tapos punasan, and then pakapunasan maglaag ning alcohol tanganing mahali ang bakterya na darakang leptospirosis. Uso dahil ninyo niya sabi ko Karondang Philip, urog na taga uran-uran, may pera kitang lugar idi sa interong Kabikulan na hanggang ngunyan, igwa pa da ang tubig baha na dai pa nagsusubside, nagiging stagnant. Kaya kalikay yan ang pangapunan ngunyan kang Departamento de Salud Bicol na maging responsable kita sa satuyang sadirim, maglinig kita sa satuyang kapalibutan, and of course, i-exercise niya to ang proper hygiene. So yan, tabi Karondang Philip, sa heras na informasyon sa lokal sa imong programa, ikan tabi sa location para sa Radyo Ronda Iriga, Nakal Cáceres, reporting. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Kadagos natin pong manungod sa mga online na business, online selling. Naniba mga scammer, budol. Panraya man ini sa mga customer. Tapos ini man ang mga para deliver, sabi i-refund ni Sarong Kusing, mayong refundable. Pati ang mga para deliver o ini mga kumpanya kana mga nagde-deliver minsan saro man sa mga para budol. Sir, sarong bulan may re-refund mala sagkod kunyan matulong bulan na. 600 pesos ko mayo lamang na i-refund ni Sarong Kusing.
Pero kakutsaba man ini kan mga pambubudol. Kana iba pong mga online business tigdi po sa satuyang nasyon. Tapos mangalas ka pati kayan sarong item pag kunyan ka nagdesider na ma-order uita pasunod-sunod na yan kung ano-ano nan mga pigu-offer sa imo. May freebies, dadagdagin may pangyan discount. Siyempre ka man may inganyo, ang problema nga ni dyan, minsan bakong mga legit. Yan pong mga sa online business. Pero bagay ni sa mga nagpabagsak ka na negosyo sa mga mall. Digdi po sa satuyang nasyon, kaya kulang na nagbabakal. Maray ko na marahay itong na-order mo. Ang problema, tani badig di garo day man naglalaw ka na buwis sa Bureau of Internal Revenue. Kaya mas marayray ko pa nga ning 5-6 kisa digdi sa mga online business na ini, online selling. Sa ining mga Bombay makakaputan mo ang kwarta. Pero pag abot digdi sa mga online business pong ini, makahirak pag itinao sa imong order bodol sa naperwisyo ka na nadarahan ka pa. Yan po ang dipisil digdi kaya dapat maghiro digdi ang mga nanunungdan. Nagkakapirang mga bistadong tao, mga bistadong personalidad, ang piggagaramit pa. Kaining mga sa online selling na ini. Yan dapat asikasuhon ka na sa tuyang gobyerno. Kaya sana nagkukulang na nakukuang buwis sa laog ka na gobyerno sa Bureau of Internal Revenue. Sa kadakol pong mga negosyo digdi sa Pilipinas, anday naman nag-aagi sa BIR. Apera pa so palusot kan mga negosyante tapos ining mga ibang politiko na day tultol na nagbabarayad kan sa endang buwis. Digdi po sa satuyang nasyon kung minsan ginigibo bagang negosyo ang politika. Ang ibang mga politiko po, may mga sadirinin mga business establishment, may mga negosyo. And siyempre, kung sindalimbawa, mayor, gobernador, ay man basta masingil-singil ka na Bureau of Internal Revenue, saka may mga palusot bagang ginigibo, may mga dami. Yan dapat pong linigon ka na sa tuyang gobyerno. Kung gustong mag-asenso, mapakarayaan na sistema, igdisa na sa mga darakulang mga business establishment, mabakal kanin dakulang item o dakulang kantidad na kan kwarta. O digdisa na sa mga furnitures, hamak mong itatao sa imong resibo, sales invoice, kantidad kan sa imong binakal, 10,000 na tapos may mga depekto pa. Ano man na hahabulan mo dyan, mayo man garanteya. Mas lalo umandig di sa mga online business na ini, mayo man warranty na itinatao. Mayo ka nga ning resibo. Ini po ang masakit digdi po sa tuyang nasyon. Kita man mga nagpaparabuwis, kinakalta sana ba kita ka na ining bat. Nadagdagan pa kan ibat. Kaya sa mga Pilipino at ang tios na mayong binatbat. Pero antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom.
Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala ay, bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-kidney care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa kidney care. Salamat sa kidney care. You care? We care. Kidney Care. Balik po kita rin sa tuyang programa. Pana po kitang 37 minutos sa makalampas an alas 7 nin pagkaaga. Morning
morning ki dating Konsyal Sani Maestrado kana siyudad po nin Iriga. And advance happy fiesta dyan sa Barangay Santo Domingo digdi po sa siyudad kan Iriga. Kumusta ka mo dyan ki Ma'am Mini Bagayawa? Ki Konsyal Buboy Villanueva Jr. as in man ki Ma'am Impay. Ki Director Dante Oliva kan Caso Reco 3. Siyempre ki dating punong barangay Weden Salvadora. Kaki Franz Bardonado Onyedo. Tapos duman sa Laka Relax na una ko pati board member ito palan Bert Martinez. Taga lista sana kan mga numero. Yan sa gilid kan tinampo. Maraypan mga nagpapataya sa STL ta ka mga relax kan buhay. So batchmate ko nga ni sa yun si Emmanuel Flores kinarer na baga an pagpapataya batchmate ka na high school. Hoy, kumusta sa UNEP High School Batch 87? Rumayo nang nagpaparamdam sa grupo ha. Pati si Freddy pero cannot be reached na. Baka out of coverage area sana si Freddy Panga. Ano, nasa linya man si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat karandang Philip. Maray na pagkagasay mo siring man sa mga nagantabay sa tuya. Sa tuyang dagdag na informasyon, igwanin na sarong suspect ang pinag-aresto sa syudad kan Iriga for medyo baga sa karnaping and na-recovered gikan sa iya itong sa iyang pinagabon na motorsiklo. Ining report na pinagpalawas kan Iriga City Police Station alauna 20 kasuod ba petsa 2 kan bulan kan Agosto nangyari ni sa zona 6 kan Barangay Francia kan syudad kan Iriga. Ang sarong alias Joshua kan Barangay Francia Iriga City na aresto ini sa paagi kan sarong hot pursuit operation mientras yaon pa sa iyang possession and control or custody. Inibagang na-report sa PNP na nawarang motorsiklo sarong unit kan Yamaha RS motorcycle asin iningani pagsasadiri kan sarong Marciano kan Barangay San Roque kan syudad kan Iriga. Ining persona na naaresto por medyo sa karnaping nin motorsiklo ayaw na dyan pinagdara sa Iriga City Police Station for proper disposition. Maringanit naibalik duman sa may sadiri karondang Philip. Ana ng biktima pala na Ate Glenn, taga Barangay Francia. Iyo nga ni, karondang Philip. Ito. Ano daw masabi kay ni punong Barangay Joe Bagayawa, tamay karnaper na sa iyang barangay? Iyo nga ni, ano daw ang sa iyang reaksyon kay ni. Kaya duman sa autoridad, igwasin da rin pangapudan sa mga may motorsiklo na maski sa inyan iparada, maski pa sa matawong lugar o kaya orog na duman sa mga delinkwenteng lugar, pasiguraduhon o kaya siguruhon na yan po ilak nindo. Tanganing daitulos makuha kan mga parahabon arog kay ini, da inyato araman istorya kung napapano na habon ang nasambit ng motorsiklo. Kaya maging malikay po duman sa mga may sadiri nin bihikulo o rugnan motorsiklo na madaling habunon. Pasiguruhon, susian, ilak, antes na bayaan nindo kung sain. Taini, saro sa takaw tukso kan mga karnaper
ini pong motorsiklo. Marangani na kuaman tulos dyan po sa Syudad Caniriga, partikular sa Barangay Francia, kan Syudad Caniriga. Mientras tanto karandang Philip, sa iba pa niya itong informasyon, sa aga, iyon na pala, ini pong mangyayari na nationwide simultaneous cadet admission test 2024 para po ini duman sa mga aspiring na maging kadete kan Philippine National Police Academy Class of 2029. So yan karandang Philip, ini pong informasyon. Basado baga ki PNPA Police Colonel Maria Sheila Portento, ini pong application duman sa mga interesado nagpapadagos hastangon yan August 3 aldaw kan Sabado. Kaya may oras pa kamo na makalamag makapag-disponer kan mga requirements na dapat nindong darahon sa aga para po sa examination day. Pinagsabi ni Portento na ining entrance exam, iyo po ini ang first step sa application process, pasiring po sa pagiging kadete kan PNPA. Uy, dakulang onra ini. Imagine kadako kan nag-aasam na maging a year na pinag-aapod karundang Philip. Kaya dapat duman sa mga interesado, duman sa mga qualified, na mga kababaihan, kalalakihan, dapat single ini, ta-istriktohon ang PNPA. Ang sabi digdi pa lang sa Satuya, 300 na kadete ang kuko anon. So yan karundang Philip. Isay daw ang mga mapapalad. Kuya, Ako nga ni nag-aasam man kundi garo day naman ako pwede kamagan karundang Philip? Nag-aasam man ko ta kung magin a years kundi garo day naman ako pwede. Ay, dahil na, not overage ka na. Pwede ka player, pero bakong a year. Role player sa golf. Ngani, napaka-kuyan, talagang mapalad ang mga mapipili digdi, pero kung sa tataramon niya to, ginigisa, sinisisig talaga ang mga pwedeng maging kadete kan PNPA. Not nalakdang pa lang ini, kan proseso dapat mapasaran ang entrance exam. Pagkatapos kayan, kadakol na kan mga masunod kayan, ma-undergo na kamo sa medical, kung ano-ano pa na mga test, neuro test, saro ini sa dapat na importanteng mapasaran ang neuro. Kadyan na hihiling kung anong mentalidad igwa ang sarong aplikante. Tabaka-pagabot kan panahon, maging kulog payo lang, dyan na nadideterminaran sa neuro exam, dapat maipasa kung talagang qualified na maging kadete ang sarong pong aplikante. Kaso bago, pinagkokontak niya to si Police Colonel Ruben Dalit Padua Jr. Tasaro na ini sa mga instructors baga, karon da Philip gan po sa PNPA Academy sa Silang Cavite. Si Padua baga haliman sa nabwa nag-COP. Ngunyan yaon siya sa Bicol para po sa nasambit ng entrance exam sa aga. Aday ko lang aram ang venue, kung da ko napapasala, saro sa Legazpi, saro sa Naga. Day niya to aram kung sa inan pinaka-eksaktong venue ka ini. Maaraman tatibad at siyan, taday pa nagsisimbag sa tuya, baka sibot-sibot, ini pong si Colonel Padua, siyan makapagpaabot kan mga detalye, kaya ini pong nasambit ng gigibong na entrance examination. Pinaghahanap ko itong pinagpadara sa kuya, daw takadakol na kaya kan mga kuyan, laog kan sa tuyang cellphone. Dapat kayo nilinigan. Itong pinagpadara sa tuya na informasyon dapat sa bagay na ini, kung isa itong pwedeng makapag-exam, ano ang dapat madarahon sa aga, asin itong mga malamag na pwede pong mag-proseso pa, maghapon na lang iningon yan na pagkaldaw, baka nga niabot lang at siya na udto. Ito pong mga kaipuhan para kamo makaiba, makabali sa entrance exam sa aga, alas 7, digdi sa tuya sa Kamsur, dahil ko aram al-eksaktong venue. At siyan ang follow-up kayo ni Karondang Philip, importante ini, duman sa mga interesado na makalaog po sa academy, pirang bulan na, o kaya taon man yan, mga klase ka mo, tapos
training, kasabay na dyan ang training, nagkaklase, igwananin na sahod, itong kabanga, ipapadara sa pamilya, itong kabanga, duman sa kadete. Kaya pag nakagraduate karon ng Philip, automatic official tulos. Di nagray ng od. Ah? Di nagray ng od. Iyo, kung mahiling mo, may mga hubin pa baga pero official na. Ngaya hubin pa pero kuyan na. Anranggo halang kawon na. Mga nag-agiyan sa araw kaya na proseso mga AR. Garoman sana PMA. Iyo nga ni, Philippine Military Academy, and then ining sa PNPA, pag graduate dyan, pwedeng maglaog sa PNP, pwedeng maglaog sa Bureau of Fire, pwedeng maglaog sa BGMP. Yan ang mga pwedeng dagusan kay ito mga makakagraduar dyan po sa PNPA. Dahil lang atiglin makalaog sa mga arog kanibang opisyal na mga nagiging general problem, nagiging colonel problem, ano ba? Major problem. Yan lang. Pero digdi sa pagkuyan pa lang, proseso kan requirements, tarungani sa napaka-importante dapat ipasar dyan ang neuro exam. Dahil man dyan nakakalaog ito mga bako talagang kwalipikado. Ang problema, pag yaw na sa serbisyo, minsan may mga naiiba na ang direksyon kan sa indang kaisipan. Kaya maski mga hali sa akademya, minsan may mga problema na karon daw Philip. Duman na yan sa laog na kan sa indang panerbihan. Nota, sa ibabagang mga opisyal, mga girumduman niya to, mga naging rebelde. Iyo nga ni, yan ang problema. Pero sa panahon na yan kan sa indang pagserbi, nag-accumulate itong problema sa inda pong trabaho na apektuhan ang sa indang kaisipan. Pero digdi sa mga baguhan na ini, mga hinahanap na kadete, dyan talaga sinasara talaga yan. Itong mga pwedeng makabali. Enot na dapat ipasara at entrance exam sa aga. So maaraman tayo ini pong bilog na detalye ka ini. Ining 300 na kukuano na kadete, ano ini nationwide or digdi lang ini sa Bicol. And ano ang mga dapat pang i-comply para makalamag duman po sa mga gustong maka-exam po sa aga. Medyo kaya late an information. Dapat kayo ni mga sarong bulan pa pinag-aanonsyo na ninda para duman sa mga aplikante makapag-proseso manin amay. Bako itong konsain na kunuarin sarong simana na lang, kunuarin aldaw na lang sa kaya anunsyo. Yan man ang naobserbaran ko digdi karon dag Philip. For medyo ta sinda mismo, kadakol man kan mga gusto ilaog. Kaya ang pag-announce, medyo huri. Kung medyo nadidisganar ang sarong aplikante, kapos na ngayon sa oras, dahil na makakaproseso kay itong kaipuhan. Ota, dahil man madali-dalian na paglakaw kan mga gagamiton dyan ng mga papeles. Iyo nga ni, maringani kung kada dumanan na opisina, nakukuanan kay itong kaipuhan, matik makukuha. Ikon pa babalik-balikon pa. Kaya dapat kayo ni suggestion niya to sa akademya, sa mga yaon dyan. At least mga sarong bulan pa para makaproseso man tulos nin amay itong mga interesadong aplikante. Maray kayan, triningon ito ni Matic Saison. Anunsyo, ay difficile talaga. Makuyan talaga ni. Difficile. Paano man ito mga gusto makalaog na dahil tulos makaproseso kan kaipuhan. So yan karon daw Philip, ang sa tuyang informasyon, tibadat yan. Baka ko yan pa. May sibot pa ngunir pagkaaga si Colonel Padua. Maramat ako na ano ang mga kaipuhan kan mga interesado na proseso para po makabali sa entrance exam sa PNPA sa aga. So yan ang satuyang informasyon gikan sa location. Glenda Viaris reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Kapit sa mga ma-exam sa entrance kan Philippine National Police Academy. Gustong mga maga-klase dyan sa naunambita ng eskwelahan kan pagpupulis. Field Report! Ano, nasa linya man si Chingsi. Karondang Chingsi, pasok. Kumusta ka mga rin dito? Sabi ko Santo Domingo, Barangay
kapwa Camarines sa Uwan, gusto kong ipaabot balita ng Saskatchewan Military Parade Competition. So, siyempre, ito, ang Santo Domingo Elementary School. Nagkakul-kakul na mga participante, galing pa sa Irigan, habang tunasabi si Kira, ako taga-Bato, dito Ilapatan, Balatan, Sading 1 na nagpaparticipar sa di Bilabao Town Military Parade na tinigibong sa Juan Bistiras, Udma Anak Kapistan, sa di Barangay Santo Domingo, Nabua, Camarines. Lanot palan, ako may sa programa. Karon daw si sa itabian na punong barangay dyan sa Santo Domingo, Nabua. Punong barangay sa atin, siyempre si Barangay Captain De Los Santos. Nakabalik si dating Kapitan De Los Santos. Amo. Dating Kapitan De Los Santos na napagpalit bago sa atin. Dahil ko na ako nagkikay pa mo sa parada. So, dito maganda na aktibidades sa ating mga pagsisiguro na malakaya di panahon. At yan, matuman ako sa Piraman tabi mga partisipante sa military parade competition siton Santo Domingo, Nabua. Oo. Amo, ako sa military competition nga after the parade, hindi po sa elementary, Santo Domingo Central Elementary School. Siyempre, agkumanan mga majority. Opo. So, update na lang ako kami yung ating dito. Matuman ako sa Silahan Pinyukan Military Parade Competition. Yun, para na aga sa endong namin, ako po, Chinky, ang nag-iisang tungo ng bayan. Ako na po tabi ang report ko. Salamat Chingsi sa mga heras mong informasyon in connection kan ginigibong military parade competition dapit man sa kapiestahan kana Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Field Report! Pati ako naninibag kay Chingsi. Muna ako pati mga music. Kaya duman sa mga mapiesta, mga patron, Santo Domingo. Kumusta na sa indong mga ihahanda sa aga? Kinukumusta ko. So, ihahanda. Saro yan sa mga pinoproblema po kan may mga kapiestahan. Field Report! Gano'n, nasa linyaman si Kim Llorca. Karondang Kim, pasok. Maray na pagkaaga, Karondang Philip. Maray na pagkaaga, mainit na ang panahon, digdi sa tuyang kinamumugtakan nyo niyan, digdi sa may barangay Santo Domingo, digdi po sa Banuan, Nabua, Camarines Sur. Kung sa'yo na karon na Philip, sa tuyang informasyon nyo niyan, ongoing napilsa sa gibong 35th Santo Domingo Pintakasi Parade ngunyan na Aldaw, August 3, 2024, digdi sa barangay Santo Domingo. Kung sa'yo na mga participantes ka na nasambitan na parada, iyo may mga hali pa sa Banuan ka na Balatan, asin sa Manlay parte ka na Rinconada area. May eskwelahan nga ni na hali pa sa Banuan ka na Albay, dyan sa probinsya kan Albay, na San Agustin Integrated School. Bago mga nailing nga to, nag-aabi na digdis sa tuyang pinangmuntakan, and ganyan, nakabalyo naman na magubat na bulos kan trapiko niya. Nahiling mo naman dyan si punong barangay Marlo de los Santos. Nahiling ta kasubago karon ng Philip, nag-agi nagkaway nga ni sa tuyang video, nagbibideo kita kasubago. Kaya di kita nakapag-report. And si mga gabos na si Chingsi, nahiling mo naman. Si Chingsi.
Karondang Kim, nagkahilingan na ka mo ni Chingsi. Day ko pa na yung si Ching kung yaon digdi. Siguro, Karandang Philip, pero kabali man duman sa indang lugar sa piyesta ngunyan. Una ko nagpaparada man si Chingsi. Dahil lang kaya kita nagkarailigan mga nag-aral dito sa tuyang sa tuyang sinawagtaran. Pero bakong parehas kan kahit nakaging taon nasabitan na pasyon digdingan yan, karon na Philip sa kahit bagang mga nakaging taon halos ang parada pa lang inaabot yan ng perang oras. Yan minuto lang ang nakaagi. Sa nagbali lang digdi halos nasa ni 20 eskwelahan ay kabali sa sabitan na parehas. Kumpara kay ito na may mga kabalian, mga laylay ng universidad digdi sa Tuya sa Riconada area. Ngunyan, mga high school sa category 1 nga walang sa category 1 CTP and DRM company walang ning siyam na participantes. Sa category 2 walang ning 5. Sa category 3 tigsaro lang sa category 4 tigsaro lang po na mga participantes ngunyan. Yan po. Dikit pala na partisipante sa parada ngunyan dyan sa Santo Domingo na buwa. Hindi po, Karandang Philip, dis lang talaga na participants ngunyan. Kung ikukumpara niya ito kanyang aking taon na kita man nga nakabali man sa araw kaning mga parada. Ito magramdaman niya madakot ng mga manlaylay na eskwelahan, halos ganaan na buong Banwaan dyan Balatan, mga high school dyan, nagpaparali yan. Sa Payas National High School ang inahiling kudigdi na taga Banwaan dyan Balatan. Ang kadakol, mga taga Banwaan dyan na buwa Kamarin. Kunyang kaya, barangay siya naman. Again ka rin na Bill? Ito nagpapara wara-wara ka ng baga Karondang Kim. Sa yung signal mo niyan, sa kinamong sa kanya to. Binokar na Philip sa Ratchan na lang sa pong iba pang mga updates sa mga kaganapan duman sa mismong venue kan nasabitan na parada ngunyan na connection sa indang kapistahan sa indang Pintakasi ngunyan na 35th Santo Domingo Pintakasi Parade ngunyan na August 3, 2024 dito po sa Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur. Pero Karandang Philip, ako man po si Karandang New York para sa RB sa Radyo Ronda Iriga reporting. Field Report! Salamat Karondang Kim sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur. Nagtatarabang-tabang na suduwa. Dinodomog na si punong barangay Marlo de los Santos. Antugang ni Ruben de los Santos. Pigpaparahanap kan sanggun ang panlungsod kan Iriga. Ngayon, tis mo kita magpadagos ka sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Fabric conditioner with Bloom Fresh technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan.
tested ang cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. This time check is brought to you by Corina M. Lagyap, Dublin, Ireland. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Irigas City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. An oras na ini hatod man sa Sendok sa Karahayan Boat ni Vincent Boyet Nagrampa, punong barangay kana San Vicente Sur, Irigas City.
po kita digdi sa tuyang programa. Igawa na kitang 7 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Bago pa man mag-init ang issue political sa 3rd District and Camarines Sur, nagkaigwa pa ni nagkapirang pagmi-meeting ang mga alkalde sa mga banwaan na sakop ka na nasambit ng distrito. Lagad antes niya itong ipagpadagos ang baretang yan. Resibuhon muna niya ito ang sarupang report. Nagbabalik si Ate Glenn. Report! Ate Glenn, pasok. Okay, salamat liwat karandang Philip. Nagpailing tulos min gilas ang satuyang bagong provincial director kana PNP Kamsur, si Police Colonel Virgilio Ulalia Jr. Nagkaigwa ini karandang Philip kan pinagapod na press corps meet and greet. Ini pong newly installed provincial director. And ini nga rin nangyari kasudma dyan po sa Kamsur PPO. Nagkapirang media, naghahampang po sa iya, nagkaigwanin entrevista dyan sa multipurpose building sa Camp Colonel Juan Querubin Miranda, Concepcion Grande, Naga City. Nagkaigwa po kaning topic, ining mga future plans na pinag-apod, plans and programs kan Provincial Director kan CSPPO digdi po sa Kamsur. And itong pinag-inauguraran, karandang Philip, pinagbisita tulos ini pong bagong opisina. Nagkaigwa kan inspection kan newly inaugurated CSPPO Press Corps Office dyan sa laog kan Kamsur PPO. Warang ko yan laman itong opisina. Pinagkagan min lamesa, binakalan tulos min lamesa, tukawan ni Provincial Director Colonel Virgilio Ulalia Jr. Nag-provide siya nin sofa set para po sa utilization kan members kan press corps para pagyaon duman, igwa man lang nin matukawan, igwa po nin lamesa, yan ang importante. Kaya lang itong iba na mga kaipuan pa sa laog, arko kan siguro computer, laptop, telepono o kung ano pa man, bahala na kayo na mag-provide itong kung sa'yo makakuha ni sponsor kayan ang press corps o kaya ito may mga kakayahan sa miyembros kan press corps asindanan makapag-provide. Dahil ko lang aram kung ano ang sistema para makakuha kan mga informasyon. Siyempre, pag yaon sa opisina kan press corps, dapat yaon dyan itong gabos na mga bareta. Kaya igwa pa rin kakulangan. Maringani na laugan na tulos, igwa na tulos nin pinaggalaog dyan sa opisina kan press corps si Colonel Virgilio Ulalia. Sofa set para po sa miyembros kan media na bakulan itong mga opisyalis kan press corps kundi ito mga mapasirin dyan sa PPO. Igwa ni madagusan. Basta nagsasabi ka Ate Glenn pinaglaog, huna ako'y linaog na naman sa presong media. Ada habo kaya ni Colonel Ulalia, habo niyang mauturoan siring na bagay, kaya dapat gustong mangyari niya itong magayon na ribanan sa lado kan PNP and miyembros kan media. Itong pag-blessing o kaya pag-inaugurar sa bagong opisina kan press corps sa laog kan PPO, mismo nga naging guest dyan, nagkaigwanin na ribbon cutting, mismong si Engineer Solomon Monmongo kan syudad kan Iriga. Siya itong pinakamayor na bisita kan magkaigwa po nin inaugurasyon dyan po sa laog kan Kamsur PPO. And mangyayari ini pong kapihan sa bagong Pilipinas, karandang Philip, dyan baga sa Naga, ginibo ini, dyan sa Albayan, kadakla na venue kayan. And sa Petsa sa East, iyo po ang panibago na naman na serye kan kapihan sa bagong Pilipinas. Sa raw sa magiging bisita ang Philippine National Police Kamsur,
Siyempre, ire-representa yan ni Colonel Virgilio Ulalya bilang bagong provincial director. Yan ini pong mga mangyayari. PNP ang magiging bisita sa susunod na kapihan sa Bagong Pilipinas. Iba-iba baga mga government agency ang mga kabali dyan. Nagkaigwa na ang Department of Agriculture, tapos na ang Department of Health. Sa masunod, Petsa 6, Aldaucan Martes, Philippine National Police ang mayor na bisita. Dahil ko paaram kung saing ang venue, basta Petsa 6, Aldaupunin Martes. So yan karon daw Philip, ang sa tuya mga dagdag na informasyon gikan sa location Glenda Viares reporting. Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mo pang informasyon. Padagos po niya itong manunod baga duman sa Metro Naga Development Council na nagkaigwa pa ni nagkapirang pagmi-meeting ang mga alkalde sa mga banwaan na sakop kan distrito asin sa indang pinag-urulayan ang mga issue asin mga posibleng solusyon sa mga problema sa mga tinampo asin mga pagbabaha. Sigun ki City Mayor Nelson Ligacion na iyo ang chairman kan Metro Naga Development Council, sinabi kay ning gabos sindang mga local executives iyo ang prioridad ang road connectivity na sa hiling ninda iyo ang importante para sa mas madalian na transportasyon kan mga magkataraid na banwaan. Pag-abot man na subot sa isyu kan pagbaba, sinabi ni Ligacion na problema ini bako sa naman kan Naga City kundi pati naman kan iba pang mga banwaan arog kan Bumbon, Calabanga, Magaraw. Kaya may kanya-kanya sindang mga flood control projects na ipinapautob na kung saan may matino na proyekto asin may questionable patunay ang pagbaba paman sa mga nasambit ng mga lugar. Kaya binabaha ta questionable sa mga proyektong iba. Iba, baka grabe ang gunting. Saan iba, mga daybaga nagkakatarapos ang mga proyekto dapit sa pagpapakarahay kan mga drainage. Taro po yan sa nagiging problema, kaya nagbabaha. Putol-putol ang mga pakagibo kan mga drainage sa ibang lugar bako sa naman dyan sa sakop ka na Metro Naga Development Council ng mga banwaan. Magindigdi po sa Rinconada area. Mahiling mo sa mga barangay na ang mga drainage puro tol dahil mantarapos. Ang mga pakagibo kaya bako man talagang makangalas na magbahata so tubig. Kumbaga, dahil man nakakaantos duman sa dapat bulusan. Tapos kung dahil man lamang pigre-relinigan, dahil piga-arakal, ang iba mga basura, laboy, tapos ining mga batiris. May kaibahan pa nga ning mga gapo na. Hoy, kumusta man ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grande asin man ki dating kagawad Lowiliano, siyempre ki Konsyal Manol Ogsano Luzon, dyan po sa Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur. Hoy, dyan man sa Banwaan kan na Baaw, kumusta man ki Punong Barangay Nini Ablan. Dyan sa Barangay San Jose, asin man ki Manay Munching Maglapid. Tapalan ang mga punong barangay dyan sa Banwaan kan Baaw, mapasiring na nadaman duman sa Metro Manila tanganing mag-seminar. Makwartaan Banwaanin Baaw. Sige sanaan mga seminar kan mga punong barangay. Sa bagay, di ako yan mga last, first class municipality ang Banwaanin Baaw.
parehas man kan banwaanin buhi. Pero sabi kan ibang mga constituencies, first class municipality, first class na naman nga. So mga pasweldo kan mga empleyado kan lokal na gobyerno. Pero ngayon kaming mga namamanwaan, tios, no class. Sinda ngayon, nagpapara-arasin. So kaya inaapod nga, first class municipality. So mga ibang nakatukaw, kadakol na nga ng kutsi. Inaapod na nga ng ansarong alkalde, digdi sa Rinconada area na Lakotsi. Ay, Santissima. Pag-arog po kayan kaan dalagan, maluyan pagtubod kan mga namamanwaan sarong banwaan na naging first class. Kasinda, maluyang klase sa pagbuhay. Yan po ana dipisil, dapat i-prioridad ang kapakanan kan mga namamanwaan. Tapos masabi so ibang mga kababayan niya to, first class nga pag namamakalin boto. Abang sisintabong nga digdi sa mga banwaan na ini. First class ang pamamakalin mga butante. Ay, pambihira pag-arog po kayan. Naging first class. Tapos, an okasyon, dyan baga sa banwaan ka na baaw, an kamoy an festival. Ako may nakaulay pong sarong konsyal kan banwaanin baaw. Kapabungga sa nangaya kaining okasyon, pero ngayaan mga dapat na gibuhon, napapabayaan kan lokal na gobyerno, napapabayaan ni Mayor Jeff Beseño. Kumbaga, bako pong basihan ang pagiging first class municipality, kadakol award, kadakol pang mga pwedeng i-priority dyan sa banwaan kan baaw. Iba pong konsyal ka na banwaanin baaw, dahil man bensido, digdi sa mga puro festival na ini. Takon mga festival talagang yan, ang pundo dyan, itinatao na duman sa mga nagtitios. So mga dapat prioridad na mga proyekto sa mga barangay, iyon na po ang tauan kan sinambit ng pundo. Mas makakarahay pa kaysa ipapahiling sana sa publiko, sa mga artista. Kumbaga nagpaparagastos ang banwaan para bayadan sa mga artista. Pero sa mga tao na nagdadalan, gurutom. Kumbaga ang pinapairal po kaya digdi sa probinsya ng Camarines Sur, ini mga cultural presentation na ini, cultural activity. Tapos sasabihin, nag-uuswag ang turismo ay inda. Na dapat ko ta arasikasuhon ang mga provincial road. Minsan ipinapahiling sana sa tao na pag-abot sa mga festival, bongga. Pero so kapakanan kan mga nagtitios na mga namamanwaan, mayo man. Kung inaasikaso na baga kan LGU na mapabakalan ang mga namamanwaan kan 29 pesos na kada kilo nin bagas, di mas marhay pa. Isa sa mga pigpaparagastos dyan sa mga cultural activity yan, cultural presentation kan sarong banwaan o kan sarong probinsya. Kan mauso po ining mga pro festival na ini, puro na sa nabaga pa-contest sa mga kung ano-ano na sa mga festival ang nagkakaharaman. Dahil man actually makakatabang sa mga nagtitios na namamanwaan digdi po sa satuyang nasyon. Ang bilog na Rinconada nakatutok na kay Philip Baracena.
Ay, man kita nagkukontra sa mga cultural presentation, activity yan. Basta, sa mga dapat i-prioridad, iyo po an inuton ba kung ipagpapara pahiling sana balangibog sa tao na ini an kunyan Kamuyan Festival, pero sa mga tios mayong festival, kumbaga sa iba napipiste. Sige ang gastos kan mga LGU sa bagay na ini, pero mayo man ako ko ang gayong mehoras para sa mga nagtitios na namamanwaan. Kumbaga, di ba? Pagpaparadirilinsiyahan pa. Mapaluwas na pundo, tapos grabe pa ang gunting. Nagray na baka pagparaara po dun first class, kundi kung sa mga tao man nagtitirios. Kung marayo nga ninin bulong sa mga barangay, sa medal talipukan ginigibong Paris Olympics 2024 nang ngenot paman giraray ang nasyon kan China, pandua nasyon kan France, pantuluan na Australia, pang apat na Amerika, panwaluan Great Britain, asin pang anuman Japan, pang-pituan South Korea, pang-waluan Italy, pang-siyaman Netherlands, pang-sampuluan Canada. Ang Pilipinas, mayo pang nakukuha ni sarong medalya. Masakit makipag-compete digdi sa darakulang nasyon. Hindi ko kumpara kaya nasyon kan China talagang sa populasyon kasiyahan kadakol pagpipilian ng mga parakawat, saka kumbaga may isusustenir kita man hanggang sa nakita sa pagmantinir kan kawat. Yan ang laban kan Pilipinas. Ang West Philippines ngani na nasusustiniran ang mga nakikipaglaban dyan para idepensa ang West Philippine Sea kan mga Pilipino. Kaya bako man makangangalas kung taano ta kolelat ang Pilipinas pag abot digdi sa Olympic. Pati ang internet ngunyan, buntulon baga. Kung nasa posisyon pa Tatay Digong, baka pinaglastaranan naman kamo. Napaoktaban pagwelta sa Manila kana Philippine Airlines Flight 2988 gikan sa Tacloban Airport
kung saan kadaklan sa mga pasahero ang mga kongresista na nag-atindir sa bagong Pilipinas Servicio Fair. Makalis na ang sarong 80 anyos na kapwa pasahero ang bamjuk sa presente pigi imbestigaran na kan mga autoridad ang 80 anyos na babae na nagsuba sa Philippine Airline flight attendant asin pigpahayag na igwang bomba na masabog. Tolos na ipinaaram kan nasambitan ng steward ana bamjuk sa iyang supervisor rason tanganing i-hold and boarding kana biyahe. Ang mga kongresista na lunad kan PAL Flight 2988 ang presente ng nasa laog kan eroplano mantang pigtatapos ang boarding process para sa iba pang pasahero kan gibuhon ang bamjuk. Como standard operating procedure sa siring na insidente, pinababa ang gabos kan pasahero asin pig-utroan inspection sa eroplano magin sa gabos kan mga bagahe. Duwang K9 dogs ang pig-deploy kan airport security tanganing adalan ang mga hilingon ang mga bagahe kan mga pasahero. Labi sa 2 oras ang pigkaw sa na delay kan nasambitan ng suba kan senior citizen na dain na pinasakay nin eroplano asin presenting pigi-imbestigaran. Sigon sa Civil Aviation Authority of the Philippines na nasa 70 kongresista ang lunad kan nasambitan ng flight kan masyerto na salbado na ang gabos asin mayong katutuan na bomb threat pigpadagos na ang biyahe pabalik nin Manila. Nervyoso man pala ng mga congressman. Alagad sa ibang mga congressman na nagkukurakot ay nalaman to. Antion daw yan may bomb threat. Nga ni sa Kongreso asin Senado, di ba pong mga congressman nagpaparadrakula ang tulak? Pag nakakapwesto pa sa nasadit pa ang tulak. Pero pag nagahaloy na, mga makatulong termino na, yun nadarakulan ibang congressman ang tulak sa kan ibang senador. Garumdum ko na naman pati ka itong mga link kan porpis digdi syudad kan Iriga kan DSWD kita sabi kan ibang mga membros kan porpis kay ito nga saradit ang tulak ngunyan nga nagdarakula ng hawak ay napangyayari. Report! Ngayon nagbabalik si Karondang Raquel. Karondang Raquel, pasok. Good morning, Kabi Giraray, Karondang Pilit. Yan pa ang satuyang informasyon. Pinapalos pa lang kang Department of Agriculture Bicol na so damages pa lang. Ang ibisar yung Bicol sa lado kang agrikultura puminakol ini sa 45 million. Muli naman sa namatay niya raw kamparan kang kay Karina Munzon o itong habagat. Puminakol sa 45 million ang damages idi sa lado kang agrikultura. Iyan ang pinaluwas na datos kang Department of Agriculture kung saan ang mga plantation kang bagas, mga high value crops and fisheries kung yan halos jakol ining na-distroso, na damage. Sabi ko Karondang Philip, uminabot ini sa lado kang sira, uminabot ini sa 556.51 metric tons. Ang spanning man kay ni 1,867. Ang hektaryas man sa mga agrikulturas, ang apektado man kay ni, naging apektado is 1,602 na mga farmers, fisher folks sa Caberong, Kabikulan. So ang probinsya ng Camarines Sur, sabi Karondang Philip, ang pinaka-hardest hit na nakaloses inining mga kadatamtidad, 40 million. Sinundan ini kang probinsya ng Albay na igaw 2.3 million na distroso. Ang isang probinsya kang Masbat igaw 1.3 million ang na-recorded na losses sa datos kang Kunyan. Department of Agriculture. Mientras tanto, ang probinsya ng Albay at Camarines Norte naka-experience man sila ng value less than 1 million ang distroso sa Lambang Saro. In connection kay Karondang Philip, ang Departamento de Agriculture Bicol, padagos pa man agad giraray, ang pagtabang sa mga paraumang na tamaan kang pagragasa kay ni Bagyong Karina,
pati naman sa habagat na nagburulos uran igdi sa interong kabikulan, kaya nagkadadami sa itong mga pananom. So nakikipag-coordinar na sila sa gabos sa mga LGUs igdi sa interong kabikulan sa kaning makuha ang datos sa lado ka mga municipal agricultures o city agriculture offices sa gabos na LGU unit igdi sa interong kabikulan sa nganing ma-upgrade, ma-isubmitinin duman sa nasyonal, sa nganing sa nasyonal so budget para igdi sa interong kabikulan maibaba naman igdi sa nganing ma-distribute man ninda sa mga LGUs at sa mga LGUs i-distribute man duman sa mga sabi nga ni kayan mga parasisira, may sabi rin ni siraan, patindaning pananom ning bagas at mais tanganing makapagpuon sinda ulit na makapagtanom tanganing sabi nga ni Kantabi Karonda Philip maibsan so kasakitan na namamatay aning dasang unyam. So yan ang kunyang kaang Department of Agriculture as silang pag-inganyo kaini na pairehistro an sa indang daga na pinagtatanuman pagtanom niya ng paroy, mais, pati ang mga fishmad iparehistro po sa indong mga city and municipalities agriculture tangani kung igong araot ng panahon may kalamidad kamo ang unang tatawan ning ayuda hali sa Department of Agriculture. Siya tabi Karada Philippines sa tuwing heras na informasyon sa local sa programa hali tabi sa location para sa RPN sa Kera Geronda Iriga Caso Cáceres reporting. Field Report! Salamat karandang Raquel sa mga heras mong informasyon. Kaya na inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot nin informasyon si Raquel Cáceres, Kem Lorca, sinman Glinda Biares. Yaon man si Chingsi. Salado technical si James Oco, sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.